Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe. So today we will read Temple of Love. 今日は、テンプルオブラブを読みます。Yeah. And page 27. 27ページです。Humility is the protection of our bhajan. 謙虚さが私たちのバージャンの保護というお話です。If there is no humility, もし謙虚さがなければ、then pride is coming. プライドがやってきます。And that kills the life of Bhajan. それがバージャンの命を消してしまいます。He who is proud cannot have bhakti. プライドを持っている人はバクティができません。That person is in samsara. で、そのような人はサンサーラにさらされます。The identification with the body 自分は肉体だと思い is coming from so many lifetimes. それはたくさんの輪廻転生からやってきます。Sanatana Goswami サナタナゴースワミーは is saying that we should do our bhajan without pride. プライドを持たずにバージャンをしなさいとおっしゃいました。Even someone who left everything すべてを放棄した人でさえ may still have pratishta. プラティスタを持っているものです。Desire to be recognized. 有名になりたいということです。認められたい。It is very difficult to renounce this desire. その望みを放棄するのはとても難しいです。And because of sadhana, we may get recognition サダナの結果、認められるようになり、from others. 他の人から認められる。And we may think, I'm Jnani. そうするとこう考えるのです。私はギャーニーだと No, か、 I am Pandit. パンディッタだとか、 My bhajan 私のばあちゃんはすごい is とか、 so strong. And my behavior is perfect. 私の振る舞いは完璧だとか。These are different aspects and types of pride. これらのものは異なった側面のプライドなのです。And it all destroys the sadhana. それがサダナをすべて壊します。It all destroys bhakti. バクティをすべて壊します。Even fully renounced people 完全に放棄した人でさえ、 who have conquered other anarthas, 他のアナルタを克服した人でさえ難しい。pride and pratishta プライドやプラティスタを放棄した人でさえ、 may stay with them. それらが残っているものです。So even if you left everything, もしあなたがすべてを放棄したとしても、 it does not mean that you left pratishta, あなたがプラティスタを放棄したということではありません。desire to be recognized by others. 他の人に認められたいという望み。Okay, maybe stop a little bit. So, here Gurudev mentioned で、ここでグルデーバがおっしゃっています。humbleness. 謙虚さというお話です。So, we are previous days, I think, シクシャーシタカン。先日、スクシャーシタカンを読みました。Then,
Anantas Babaji Maharaj mentioned, アナンタダースババの言葉です。love, prema, and humility is nearly equal. 愛、プレーマ、謙虚さはほぼ同じである。So if someone who has prema, プレーマを持っているなら、naturally humbleness is there. 自然と謙虚です。So if someone who has humble, 謙虚であれば、so he may have prema. プレーマを持ちます。So here mentioned pratishta. ここでプラティスタという話が出ました。Especially Prema Bhakti Chandrika. 特にプレマバクティチャンドリカでは、described. So we have material desire. 私たちには物質的な望みがあります。There is gross desire. 素行な望みと、and subtle desire. 希薄な望み。So gross desire we everybody knows. はっきり見えるものはわかる望みです。誰でもわかる。So we using these five senses この五感を使い、 or this body 体を使い、 try to satisfy 満足させようとする。 our material desire この物質的な望 or みを、 our senses. 感覚の望みを。Then subtle desire. でも、希薄な望みは、Narottam Nam say ナータムダースによれば、 Lava, Puja, Pratishta. ラーバ、プージャ、プラティスタの3つです。 And Prabhupada, this translation is プラパーダの翻訳によれば、 profit, 利益、 adoration, 他の人から称賛されること、 and distinction. 他の人から特別な人と思われたい。 So this is for every devotee. This is very, sometimes, unless we are surrender completely, これはすべてのデボーティにとって、時に完全に身を委ねていると言えない部分です。so unless we surrender, 身を委ねきれてないので、 unless we are fully Swarupa consciousness, 完全なスワライ意識になっていないので、 then some percentage, this pratishta is remaining. 数パーセントこのプラティスタが残ります。Pratishta means, プラティスタとは何か。 I'm special. 私は特別だ。 You are ordinary. 皆さん普通でしょ？ I'm special. 私特別なの。You know, I'm born very わかりま prestigious すよね。 family. すごくいい家に生まれたんです、私。 My guru is special guru. 私のグルは特別ですとか。 I'm special ability to do this. 私は特別な能力を持っているとか。 I'm first disciple of my グ Gurudev. ルデーブの一番弟子ですとか。 Or I'm president of temple. 寺院の代表者ですとか。 Or I'm such and such. なんとかかんとか。 This kind of pride. このようなプライドです。 So I want to ask this very great Vaishnava there. ここに偉大なバイシナバの皆さんがいらっしゃいます。 So this pratishta, so how to deal this pratishta? このプラティスタとどうやって向き合ったら良いんでしょう。 Or how to conquer? どうやって克服するか。 And so many experienced devotee. 大変経 I 験を積 would まれ like た to 方がいらっ ask しゃいますの one で、 by one some kind of お一人ず feeling つ and その experience. 経験とお気持ちをお伺いしたいと思っています。This is example. Okay, I will start. Anyway. Radhe. I will just share my experience. 経験をシェアしたいと思います。Some few years ago, 数年前、 I was traveling in Russia so much with my friend, 友達と Guru Bhai, Guru. in Guru. 兄弟ですと共に旅をしていました。 And he was so kind to me, 彼らはとても私に and 親 he 切で、 thought I'm, how to say, coming too much to the mood, oh, I'm so important. で思ったんで、私すごい重要な人物じ He ゃない always かと。 look at me. What are you thinking about yourself? You think you're so much important? で、like, そんなによく見てくれる。私すごい重要ですかと。で、このように。He did always with me like this. And I found
when I'm trying to do this, it needs so much energy. で、私がこうやって大きくなろうとすれ Keep ばする this ほど、 pressure inside. 内側 But で when he's my friend doing legs, psh, whoo, 力をかけないといけないので、 yeah. すごく大変だったんです。でも友達がプッとやってくれるとリラックスで We きた can もので receive した。 just help of our friends, our guru bhai, guru sisters. This is my ですので友達を持つこと、兄弟弟子を持つことはすごい大事だと思いました。これが私の経験です。Honestly to say, this is a constant struggle. Yeah. で、常にそれは難しいなと思っています。 everywhere. どこにでもある。Inside me. 内側の I 中 don't に say everywhere. どこにでもある。 It's a constant struggling 常 to be に aware of my もがいています。 personal pratishta, desire for pratishta, プラティスタの望みです。 and this is going parallelly with attempts and prayings to develop spiritual identity, and that this spiritual relationship スピリ with チュアル Srimati な Radhika becomes more stronger. シュリマティラディカとの関係を育みたいと。その望みと並行することによって、それは克服できるものだと思っています。両立させるもの。I see it in my life like constant test. で、私は人生を通じて常にテストが来ていると考えています。And but also I'm trying not to be the victim of this negative thinking and principle and overcautiousness. でも同時にこのネガティブな意識の犠牲者にならないように、また考えすぎないようにも気をつけています。So I'm trying personally to make a balance. ですから自分の中でバランスを取るようにしています。Balance between awareness, 意識することと、 who am I really, spiritual, 自分がスピリチュアルの何者なのかというのを意識すること。 and on another side, what is the obstacles which are part of this body. で、また何が、障害になっているのか、この体の中でという、その両方です。I'm trying to be aware of this. その両方に意識を向けています。And of course, it's not easy because no one for himself can give himself proper diagnosis. で、それはとても誰にとっても難しいものだと思っています。なぜなら自分自身を適切に向けていくというのは誰にとっても難しいからです。Others who are close to this person, who are close to me, can see better this. 自分のそばにいる人の方がよく見てくれています。But I see that is on me to be aware of these obstacles like Pratishta Loba Puja, shortly to say. ラーバ、ローバ、プラティスタというものが自分の内側にあるのが見えます。And I'm trying to correct my inner self. で、内側で何とか克服しようとします。In the same, how I am doing this. で、私はそれをどうやってるのかというと、I'm taking the words of acharyas very seriously. 真剣にアーチャーリャの言葉をいただきます。And when they say, for example, 例えば、Oh Radhe, where I am from you, ラーであなたは今どこにいるんですか？ I'm completely drowning in the ocean of desires for money, for worshippers, for other things. お金だとか他の人からすごいと思われたいとか、そういった荒波に私は飲まれています。In my consciousness immediately appears a question for myself. そうすると自分の意識の中に自分についての疑問がどんどん湧き起こってくる。How much of those things I'm thinking 一体 and I'm desiring. どれだけのことを私は望んで考えてしまっているんだろう。So we can hear from our books, and Anantadas Babaji is speaking ここでアナンタダースババの本では sometimes so nicely about Lila, and suddenly he cut. よく出てきます。すごくリーラのいいところで急にリーラが終わってしまう。And for me, this cut is also very important. で、このリーダーが止まるということが私にとってすごい重要だと思っ Because て in い the ます。bhajan, we can have some good times or bad times. で、バジャンをするときに乗ってるときとそうじゃないときが We あって、 can go sometimes deeply, sometimes less deeply. 時にはすごく入れるときもあればそうじゃないときもあって。
But a lot of moments are when the consciousness is going in completely wrong way. でもほとんどの場合は意識が全然違う方向に行っちゃってます。And this wrong way is thinking about, shortly to say, different. で、この違う方向で身近に言えば、異なったところに行ってしまっているということ Shortly で to す。 say, worldly affairs. ということは、俗的なことに行っているということです。So I'm thinking, why I'm doing this? で、私は考えます。一体なんでこれやってるんだろうと。Unconsciously even. 無意識のうちに。Because this is my habit. これが私の習慣なん This だ is my very bad habit. 悪い習慣が残っている。For me, this is a raga, で spontaneous thinking of worldly affairs. これが私にとってのラーガなんです。つまり無意識の中で俗的なことばかり考えているという状態です。 And why I'm doing this? なんでこれしてるんでしょう。 Although I know, わかっているのに、although I want also. やりたいことがあるのに。 And Gurudev here is giving beautiful answer actually, because で、ここでグルーデーブが美しい答えをくださった。 so many lifetimes たくさん I'm doing the same mistake. たくさんの輪廻転生の中で同じことをしてきているとグルーデーブがおっしゃいました。 So in one sense, having this body is mistake. It's the greatest mistake. ある意味私たちがここに肉体を得たということが大きな過ちなん And です。 if we want to overcome all these mistakes with this mistaken body, で、この過ちによって得た体によってどうやって克服していくのか。 then it is even more great mistake. で、それができたら、それこそ大きなものになる。So taking the shelter, ですから、保護を得ま taking the す。 close association of those devotees ですから、デボーティーとの交際 who を are 得る。 pure in the heart 純粋なハートを持った交際者です。 is the only solution. それだけが唯一の解決策。 And sometimes it sounds like a formula. 時にはそれは何か形式のように見えるかもしれない。 Just take close association or shelter with pure devotee and everything will be fine. 純粋な献身者の交際を得れば全部うまくいくとか。 But in my daily practice, でも日々の中で、 I'm also struggling daily to 今で take も the shelter 今で every も day. 毎日本当に保護を求めるということに自分の中で苦慮しています。 Because this conditioned nature is so stubborn and independent that doesn't allow soul to be alive. なぜならば Really? この束縛されている状態というのは本当に孤立したがるので保護を求めるということが難しいので And す。 I'm trying to understand that this is very, very serious situations. It's not the fun. で、これは楽しむものではなくて本当に真剣に向き合わなきゃいけないものだとは自覚しています。 And honestly to say, this kind of thinking personally to me gives me a strength. で、このように深く考えることが私にとっては力を与えてくれます。 Maybe someone will be disappointed or maybe someone has another approach. ある This 人 is に my approach. ある人にとってはその結果深く考えることによって落ち込む人もいるかもしれません。別の方法を取る人もいるかもしれない。でも私にとってはこれがアプローチ法です。 And I'm trying to see very clearly each weed which is going around my ですから内側の中で一体どんな要素が、my plant, いや、どんな very weak plant. どんな雑草が心の中に生えてしまっているのかというのを注意深く見るようにしています。 I see some bhakti lata also, で、その中にバクティのつる草がちょっとある時もある。 but there is a lot of weeds around it. だけども多くの場合が雑草なんです。 So I'm trying to put my heart under the feet of the lotus feet of my Gurudev. ですから私はハートを私の、グルの蓮華の御足に捧げます。 Because I only have a faith in that. 私はただそれを信じているからです。 I don't have a faith in psychology. I don't have a faith even in Shastras which are talking about how we can overcome, for example, I don't know, enviousness,
で、greed, lust. And for each of these, we is prescribed one medicine. で、私は心理学も信じていませんし、例えば経典の中でこういう風にすれば、心の中の敵を克服できる、そういったものも信じていないのです。And this is, of course, very important to try to apply で、もちろん、それを in 試 daily みる。 life. 日々の中でそれを足していくことは重要 But なの I です don't が、 have a trust simply で that も、 this will change and melt my heart. でも私の心をそれが溶かしてくれるというところまでの固い信念ではありません。I only have a trust 私が固い信念を持 that つのは by 唯 the 一、 mercy, Guru Kripa, グルクリパだけです。グルの慈悲。 one day, ある日のこと。 or at least in one lifetime, this heart will become pure as much as is necessary to be. いつの日か人生の中で、私のハートがそれだけ溶けていくことでしょう。 Because to be humble, in one sense, is very easy. 謙虚になるというのは、ある意味とても簡単と言えるかもしれない。Why it's easy? Because devotee who is completely identified with his spiritual identity, he is naturally humble. 自分のスピリチュアルな自我で見ているデボーティーというのは、自然と謙虚なんです。Although those who are not on his level actually cannot see that. で、そのレベルに達してないとわからないかもしれない。Maybe from his external activities, it is not possible to see for everyone. すべての人から見たときに外的な振る舞いだけではそれが認知されないかもしれない。He is completely humble because he is always in his heart, in his Svarupavesh, in his seva, in his identity, like a maid servant of the maid servant of the maid servant. でもハートは常にスワルーパの中にいて乙女の使い人としてただただ奉仕をしているんです。And there is other type of humility, で、また他のタイプの謙虚さもあります。ordinary humility. 一般的な謙虚さということです。And I like a neophyte devotee who is struggling each day, I belong to this category of ordinary humility, で、私はまだ初心者なので一般的な謙虚の段階ですけれども。which is under the gunas. でもそれはまだグナの段階です。Maybe to someone can sound like a philosophy, それはちょっと哲学的に聞こえるかもしれませんが、but actually in real life, this kind of humility is the greatest cheating. でも、日々の生活の中でこのような謙虚さというのが実は大きな嘘となるのです。Why is greatest なぜ cheating? 最も大きな嘘になるのか。Because there are so many innocent devotees 純粋、 around. 無垢な献身者が多いからです。And if someone is situating in a higher guna, 高い段階のグナの中にいると、his behavior outside can be very nice, very polite. 正直にその人は振る舞っています。It looks like very humble, 一見すごく謙虚に見えるかもしれない。 but actually it is a cheating. でもそれは実は大きな嘘なんです。And this is one of the greatest deceitfulness. すごく大きな嘘です。So I never agreed with one statement, if you cannot do, then imitate. ですから、真似っこというのは大きな間違いだと感じています。I heard in my 30 years, if you cannot be humble, just imitate to be humble. 私は30年の経験があり、本当に謙虚ではなくて謙虚の真似をしてきただけだとも言えます。There is complete lack of sincerity in the heart. 本当にハートの中から真剣に謙虚になるのです。And it doesn't help anyone. そうしないと誰も助けられません。Be who you are, that's another thing. 自分自身でいるということはまた別のことです。But don't imitate で、自分自身でいてください。どうか真 from 似っこ your して、 guna someone who is already naturally humble. もうすでに謙虚な人の真似をするということはしなくていいのです。So without this
honest, sincere attempts to be humble, で、このように正直に真剣に自分の謙虚さにたどり着きたいという思 the い。heart cannot be purified. で、そうでなければ、ハートは浄化されません。 But でも、 if the guru でもグルが、 sees endeavor of his shishya, 筆者が、つまり学んでいる人がそのように望んでいるのを見て、 that he is taking these endeavors like his own sadhana, ね、自分自身のサーダナとして弟子が苦慮しているのを取ってくれるのです。 because his goal is clear. なぜならば、彼のゴールは明確だからです。 Surely, but slowly, but surely, Gurudev will give a kripa ゆっくりと、でも必ずグルがクリパをくれる。 and the proper mood in the heart. 適切なムードを必ずハートにくれるん And です。 proper mood in the heart will change the heart, 適切なムードがハートを変えます。 melt the heart, ハートを溶かします。 make the heart enough humble, not completely humble, enough humble 完全な謙虚さではない。でも十分な for 適切な receiving more kripa. 謙虚さをくれる。また慈悲がいただけるだけの。So it's like a father who wants all the best for his son or daughter. で、それはまるでお父さんがベストなものを子供たちにあげるようなものです。He gives him 100 euros 彼が100ユーロを例えばあげたとする。and is looking what he is doing with this. で、それを使って何をするのかなっていうのを見ています。If he takes 100 euros and spent in the, I don't know, gambling, 何かギャンブルとか alcohol, に and said, okay, 使うのを I 見たら、 understand. What will you do if I give you more? それを見たらもっとあげたらどうなるかというのがわかりますね。 But if he sees that his father, his son is properly using this 100で euros, も、その子供がその100ユーロを適切に使っているのを見たら、 he can give him 200. 200ユーロをあげることでしょう。 And after that, he can give him 1,000. その後には1000ユーロが来るでしょ Now the situation is tricky う。このようにシチュエーションはトリッキーです。 because to have in the pocket 100 is not so big challenge, you know. Attempting. 100ユーロではそんなにチャレンジではない。 But if you have 1,000, でも、1000ユーロを持ってたらどうですか？ a lot of mercy. いろんなことができますよね。 Then, you know, you start to calculate. で、計算が始まる。たくさんのものが手に入るかもしれない。And then father is very cautious. で、そうすると、父親は真剣に見ます。 And he is looking, 見ています。 his lovely son, and said, for now and next few years, I will not give you anything. You know. で、何に使ったのかを見て、この数年はもうこれ以上あげないからと父親は言ったりする。 This is also kind of mercy. これも慈悲の一種です。 He is not giving, あげない but とい he う is こと。 watching. でも、あげなくても見ているん Like で a す。 chatra. そう、 He is standing こう見て、立って、 under his son and So, watching. 子供のところに And 立っ when て見 he てるんです。 sees the changes that he learned, the lessons, で、彼が変わるのを見て、学ん he だのを again 見て、 starts で、またあげ始 the めます。 process of giving. あげるというプロセスがまた再開される。 So why I'm talking this? で、私は Because なんでこれを話しているかというと、 I experienced that. 自分が経験したからです。 My guru gave me, I misused. He で、 gave グル me デブ again, が I misused. くれたものを間違って使って、間違って使って。 Then he cut, で、彼が切ったことがあります。それを。 and then I cried. で、泣きました。 Then he gave me again, そしたらまたくれたんで and す。 so on, like a ping pong. ピンポンのよう When に。 you are not fixed, 自分がフィックスしていないとそうなる。 you are becoming very famous. Pratishta in Japan in ping pong. で、そうするとピンポンが始まる。 So this is some kind of practical example which is going all day in the life days, で、これが日々の生活の中で実際の実践 but 的な例 also です。 constantly in the life of devotee. デボティの人生の中でずっと続きます。 And this is this kind of story of Purnamushika Baba, if you know the story. But you don't know this story. Really? Purnamushika Baba again become mouse.
Oh, this desires that can, change to different. Yeah. Fun story. あるお話があります。 You forgot. I just ちょっと忘れちゃったんですけど。 So this Purna Mushika Bhav, actually story. Gorachandra, do you know this story? ゴラチャンドラさん、この話知ってますか？ No? Okay. I just remember now. 今思い出したんですけど。So there was one mouse. ある一匹のネズミがいて、 And he was always disturbed by different bigger animals, like cats, especially dogs. 猫とか犬とか大きな動物に迫害されていました。 And mouse was living in the hole in the Bhajan kutir of one sadhu. あるサドゥのバジャンクティールの穴の中に住んでいたネズミで、 And after many months of suffering, 何ヶ月も he 苦 said, しんで、 that's enough. もういいやと思いました。 And he approached to Sadhu and said, please save me or I will kill myself. サドゥにお願いしたので、助けてください。そんなけ Because れば I 自分で死にま cannot す。 tolerate anymore. もう耐えられません。 This fear この恐れ from か the ら。 cats, from the dogs, everyone is chasing me, everyone wants to kill me. I am dying from the fear. 猫も犬も追っかけてくるし、常に殺されそうでもう死にそうです。 And Sadhu said, で、サドゥ okay, は言いました。 what do you want to become? じゃあ何になりたいのと。 Cat, of 猫にな course. りたいですよ、もちろん。ネズミは答えます。 So Sadhu said, で、サドゥは言いま let's す。 be swaha. So be it. So be it. Yes. で、スワハと And いう mouse became a cat. ネズミが猫になりました。 And then cat said, wow, such a nice body, I got it. で、そうすると、その猫は、わあ、いい体を得たと。好 I can do now everything what I want. きなこと何でもできるぞと思いました。 After some times しばらく of して、 good life いい生活を送った後 in、the cat's body, he realized one thing. 猫の体であることに All 気づ the きます。 dogs in the village is constantly are barking on him, they're chasing him, で、村の中にい treating る him. 犬がワーワーと吠えて、私を追っかけてくるじゃないかと。 So cat became so fearful, 猫はまた horrified. 怖くなりました。 Then approach to the sadhu で、またサドゥ and に近 said, づい please て、 help me. 助けてください。 This is not enough that I'm just a cat. 猫ではダメですと。 I have to change the body 体変えなきゃダメです。 in one more strong animal. もっと強い動物にならなきゃダメです。 And Sadhu said, Sadhu which が言います。 kind of body you desire, my dear? じゃあどんな体が欲しいの？ I want to become a tiger. 虎になりたい。 Why tiger? なんで虎なんですか？ Everyone is horrified. みんなが恐れるからです。虎のこと。 So it looks for me that this is the most strongest で、私からすると、 beast 最も強い in the 獣だと思うんで planet, す。 and この no 宇宙 one で。 can hurt him. 誰も虎のことを殺せないと And 思 the ってます。 tigers never feels any fear. で、虎は何の恐怖もないと思います。 So Sadhu said, で、サドゥは言います。 okay, じゃあいいよと。 I will fool you this out. 謎みをかないよ。 So Niti said, で、その一さんが言った通り、 so be it. やりなさい。 And cat became a tiger. で、猫が虎になった。 Ferocious tiger. 強い虎です。 And in that moment, その瞬間、 one desire appeared in the mind of tiger. 虎の中にある望みが湧きました。 I can eat this sadhu. サドゥ食べちゃおうかな。 So delicious. He looks so delicious. 美味しそうなサドゥだ、と。My God。 And not only that, それだけじゃありません。 he's most powerful person. 最も強い人だ。 So the best thing what can I do is to eat him up. で、彼を食べちゃうのがいいと思いました。 And he jumped on Sadhu. で、サドゥに飛びかかります。 But Sadhu in one moment raised his finger and said, Purna Mushikava. で、サドゥがピッとこう指を払う。 Again become a mouse. で、そうすると彼はまたネズミに戻りました。 So this is the story of Bhaktisiddhanta Saraswati. で、これがあるお話なんですが、Typical.
And this story has many, many deep meanings. この話には深い意味がいろいろあり I ますが、 personally think a lot about them, and I'm trying to see myself in these different levels of these meanings. でその意味はいろんなレベルで私は考えます So が、 that's it. まあそういうお話で I す。 said. I survived somehow. I'm sorry if I offended someone, but I hope that it was some good cause. もし気に入ってくださればと思ってお話ししてみました。Very sweet story いいお話でした。 about how the mind is always cheating me, which body or which situation would be better. 頭の中でいかに、自分を騙しているかと、どの体にいればどれが最高だとか。So this is a natural tendency of the human being. 人間にとって自然な傾向ですね。 I want to calculate my best situation. 自分にとって最善な状況を計算したがる。And then, そして、 like Radhacharya Prabhu was saying, we need good friends to help me to play the melody, what I have forgotten. ラダちゃんプラブがおっしゃった通り、いい友達が必要だと、私が忘れている音楽を奏でてくれる友達。Because the mind is very tricky and so clever. 頭の中というのは非常にトリッキーで、またずる賢い。And the ego is a friend to the mind in easily accepting its suggestion. エゴというのは思考ととても仲がいいので、その言いなりになりやすい。Now it depends, where do I identify myself? で、それは自分が何者かというところに依存します。I want to be loved. I want to be loved. 愛されたい。I want to look good. 見た目良くなりたい。I want to be okay in the society, in the group of friends. 社会や友達の中でいい人をうまくやっていきたい。We all have this feeling of wanting to be accepted and needed and good people. で、いい人と思われたいという思いがあります。I try to observe all these thoughts in my mind and always try to look what is my motivation behind what I am thinking. で、自分の思考の中を見て何が動機かというのに意識的になっています。What does the mouse want to become this time? で、一体ネズミが今何になりたがっているのかなということですね。Sometimes the mouse thinks, oh, I am just a small mouse and I'm hiding here in my hole. 例えばネズミは、ただ自分はちっちゃいだけだから穴の中に隠れようと思うときもある。Nobody will notice, I will have no problem. で、誰も自分のこと気がつかなければ問題も起こらないじゃないかと。And then another time the mouse will say, I want to be a tiger. で、あると I きは can swallow all the problems. 虎になって全部の問題を飲み込んじゃうという気持ちになったりする。So we all know this different tendencies で、様々な傾向が自分の中にあります、ね。of the mind, 頭の中や senses, 感覚や and especially ego, which says, you are this. エゴが I want to be this. こうなりたいなりたいところに言ってくる。So we are all in the sick house, right? いやシックハウス、病院みたいなもんです。We are in the process. We are already in the, how do you say that, treatment of the doctor. だから医者の治療が必要です。And that is, of course, we know our Gurudev and all our brother and sister, they help us. They put the needle in the balloon of the ego. ですから、私たちのグルや兄弟弟子が、私たちのエゴというところの風船に針を刺してくれる。And like Gauranga Sundar Prabhu said, this is my daily housework. I want to say homework. で、ゴーランガスンダープラブがおっしゃったように、これは私たちの宿題なんです。I look at what it is thinking inside, what it is, rotating in the mind. 内側で何が起こっていて、頭の中を何がぐるぐるしてるか。I observe. それを見て、and then I try to improve. 改善しよう。But I have a faith that I need help. でも私には信じていることがあって、私には必ず助けが必要だということです。Now I have been living in this body for 60 years in this lifetime. 私はこの体に60年住み続けています。I can tell 108%
I will not do it, myself. I cannot handle these things by myself. 108% の確信があって言います。自分自身ではこれはどうにもできる問題ではない。Because sometimes I think, yeah, I am okay, and then again I think I am not so good. なぜ It's なら always ば、 jumping, な。いつもジャンプしているからです。私は OK だとか、私はダメだとか、常にジャンプし続けるからです。And this jumping is also making this tired feeling. で、この行き来するのがもう気持ちを疲れさせるんです。Like Gurudev said, to come out of the ping pong. だからグルデーブがそのピンポンから抜けろとおっしゃる。Come out of the game of the ego and the mind. エゴや思考のゲームから抜けなさいと。And it's like something like, sometimes like a never-ending story. 時には終わりのないお話のように聞こえますが。And I always pray for a happy end. で常にハッピーエンドを祈り続けて。But I know that is only coming by mercy. でもそれは知ってます。唯一慈悲だけ It's から not 来る。that I cannot press the mercy. Gurudev once said to me, because I'm kind of like very like nervous and always in my mind, when do I get the mercy? When do I get the mercy? で、心の中で常にナーバスになってるわけではありません。どこで慈悲が受けられるの？どこで慈悲が受けられるのと。And Gurudev looked at me with a very like fatherly, pitiful eyes. で、グルデーブが父親のような哀れみ深い目で私たちを見てくれます。And then he said to me, you cannot press the mercy. で、あなたは慈悲を強要することはできないよとおっしゃる。And then again I think, what am I doing wrong? じゃあ私やってたこと間違いですかと。I have to be eager. でも貪欲にならなきゃいけないとおっしゃったじゃないですか。I just want to have the mercy. 慈悲が必要なんです。So again, I have to realize that this is also not the right approach. で、そうすると、これもまた適切なアプローチ法じゃなかった時がつく。Because there's no humility, right? そこに謙虚さがなかったからです。That was or is the subject, how to get it. And then again, I have to become more detached. で、そうすると、より執着を手放そうとしていきます。From result of my activities. 自分の活動の結果を手放します。Even being in Vrindavan, I cannot expect it can happen overnight. ブリンダーバンでも毎日自分の想像しなかったことが起こり続ける。So I just have one hope that all the Vaishnavas are merciful. They love me despite all my, big ego balloons. で、どうかこの私のエゴというバルーンが大きくなってしまわないように。And they help me when they feel I need the help. で、私は祈るのです。どうか助けてくださいと。Because I know out of my own strength it is very difficult. 自分の力でどうにかするのは難しいと知っています。In my case, I feel it's not possible. 自分自身のケースにおいては不可能です。But that doesn't mean I give up. でも、それは手放すということではありま But せ I ん。feel safe in good association. 諦めるのではなくて、良い交際の中にいます。I feel safe because I know that Gurudev has accepted me. で、そうすると安心するのです。グルデーブが私を受け入れてくださっ And てい he る。is doing also the necessary 必要なことは彼がしてくれていると。deflations. きれいにしてくれていると。And I can try to be thankful. ですから常に感謝をし続け。But I also want to be natural. で、また、自然に戻りたいと。And I pray to all brothers and sisters in Gurudev, Srimati Radhika, Radha Mohan, Nitai Gauranga, that despite all my imperfections, they will help me. で、今申し上げた方々に私は祈ります。どうか私を助けてくださいと。And I try to be happy with what is in a way also. で、また、そのプロセスの中に起こることをすべて幸せな気持ちで受け止めておきます。Because I notice if I screw my mind too much, like with the screwdriver, always trying to adjust and, always trying to doctor somehow, then I also am not happy. I'm not natural. で、例えば医者が頭の中をドリルでぐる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 やり続けたとしたら、それは幸せでない、自然ではない。But if I try to be natural Dasi with all, imperfections and everything, the whole package, then I feel
it will happen one day that I can overcome all the obstacles or this pride and jealousy. But I like you said, Gauranga Sundar, I observe it and I notice it. で、いつの日か私はそのダーシーになれるのを待っています。それはもう完璧にこういう風になっているものだからです。だけれども、そのためには、ちょっとすいません、飛びました。ラレラで。And in the meanwhile, I learn from all of you, I observe you and I think, wow, she has so much love. で、兄弟弟子の皆さんの助けが必要で、それを私は見ているのです。で、兄弟弟子の皆さんに見て学んでいます。なんと皆さんは愛を持っているんだろうと。He has so much humility. I want to learn. I like to, I appreciate all the good qualities in all the Vaishnavas around. 彼は大変な謙虚さを持っているなど、私の周りにいるバイシュナバの皆さんの素晴らしい質を称えていきます。I have noticed it helps a lot. で、それが私にとって助けにとてもなっています。Not only thinking about myself and my, this is not okay and this, but I look others and I feel, wow, look at this beautiful quality. 自分の中で、ああだこうだと自分だけを見るのではありません。外を見て、なんていい質があるんだろうというのがとても大切になってきます。And I feel encouraged to see the beauty everywhere. すべてのところに美しさを見る勇気をもらいます。Sometimes I notice the mind is very negative, then I try to, do something or pray, beg, cry, that coming out of it. 時には、思いがとても否定的になってしまって、例えば泣きたくなるような思いもします。So this like all my friends say that it's an ongoing practice. でも友達が言ってくれます。それもプラクティスの一環だと。And, sometimes I feel I'm not doing so good and then sometimes I always feel better. But this is also not true. で、時にはなんかうまくいかないとか、あれうまくいってない。でも実はそれは真実ではない。The truth is, when Gurudev is happy, I am happy. 真実はこうです。グルデブが幸せなら私も幸せだしと。And when he is not happy, then he will give me a smashing and I'm also not happy, but at least I know it also is mercy. で、グルデブが幸せじゃないと私のことをスマッシュしてくれる。でもそれも慈悲の一環だと思っています。So, honestly, 正直に。it's not a solution, no? それは解決法ではない。It's not like, oh, do it like this. It's not like a recipe. で、それは何か解決法が決まっているレシピのようなものではありません。I feel like we say, the association is like a crystal. We can take, all the good examples of all the Vaishnavas, try to be like colored in their love. で、交際の中で何を得るのかというと、良い模範を得るので、それが自然と流れてきます。And come out of the duality by coming to my real self, which is also, a process. 愛の中で自分自身に目覚めていく、それがプロセスです。So it's, we can always find help from each other. お互い We 助 can け合い。always ask Gurudev. グルデブに常に尋ね。And he will tell us when there is a big danger. で、これは危険なことだよとグルデブが教えてくれる時がある。And if we can handle the pressure. で、そうするとプレッシャーから抜けていきます。But life is so perfect that whenever there is a situation that is unnatural, suffering will come. で、人生の中で不自然な苦しみが来るというのも自然なことです。So I try to accept it as it is. ですから、ありのまま私は受け止めます。And I try to go to the direction what we are learning here in our family of love. 愛の家族の中で学んだ方向に向かって歩いて行きます。And one thing I want to mention what came to my mind from the very beginning, it can also be a very bad trap to hide because I think I am not humble or I am nothing. で、自分は何者でもない、価値がない、謙虚ではない。で、これもまた、初心者のうちに私が考えたことでした。We cannot avoid to take a responsibility in our circle. 自分が置かれている環境の中で責任を放棄することはできません。
But I know this is my bad habit. I try sometimes to run away from Gurudev's, how do you say, desire. で、これは私の悪い習慣だということも気づいています。だけれども、グルの望みに応じて、それをスマッシュしてもらいます。Try to accept also my weaknesses. 自分の弱さを何とか受け入れようとします。But not like try to be complacent. Don't be lazy, but don't be crazy, right? Like this. で、怠け者になってもいけませんし、クレイジーになってもいけません。Something in the middle. で、その中間ぐらいがいいんじゃないでしょうか。Balanced madness. で、それがバランスの取れたも No, のです。actually balanced effort. まあ、バランスの取れた努力ということです。And I just trust that Vrindavan and devotees and my friends, they all will help me. Gurudev will help me. And in the meanwhile, I just try to do my best. And I know it's never good enough. で、まあ、ブリンダーバン、そして、友人たち、そして、グルデーブが助けてくれます。でも、これが、最高というものわけではというものにいつもたどり着くわけではありません。自分の中で。Because, you know, sometimes as in a lady's body, you like to hide behind your household duties. で、私は女性の体を持っているので、家事に忙しくさせるという傾向があるんです。This is also not the right attitude. で、これもあんまりいいことではないかもしれません。When Gurudev says you should be this, then I need to be ready for this. で、グルデーブがこれをしなさいって言ったら、それができる準備をしていなければいけません。Avoiding is also not a good surrender. で、避けることも逃げることも、ちょっと服従的に言ったらいいことではありません。So I think we are all in our process. で、私たちはすべて浄化のプロセスの中にいます。And there's always something that is more natural and something that is less natural. で、ある時にはより自然、あるいはより不自然、そういう状況があります。But I remember Prabhupada, you know, he said this very nice thing with the shower. で、プラブパーダがシャワーについていいことを言っていました。Because devotees, when they are together in that time, they like to also, like little children, they say, you have this problem. で、私たちが、まあ、幼いことよく言うわけです。あなたはこの問題があると。Like Gurudev always says to us, look at myself and don't look at others, but we have a tendency. で、グルデーブはよく私たちの自分の内面を見なさい。他人の悪い面じゃなくて自分の内面を見なさいというわけですけど、私は他人の悪い点を見ようとします。It's always so easy to see everybody else's problem, right? で、私たちは他の他人の人の問題を見る方が簡単です。Because I am so blind about myself. なぜなら自分のことについて私たちは盲目だからです。But I remember Prabhupada said, we don't look at someone who is already in the shower. で、私たちは誰かがシャワーの中にいるっていうことを見る必要はない。They are already taking a soap and washing. で、彼らはすでに、石鹸で洗っていると。You don't point at their black spots. で、私たちはここが汚いとかっていうことを指摘する必要はない。So we are all in the shower and we try to make a soap to get the ego, you know, clean so we can accept that we are the Radha Dasis. で、私たちはもうすでにこのシャワーの中にいるっていうことであり、そして私たちはラダの乙女の使い人であるということです。At the same time, we know there is no qualification. で、私たちには資格はない。Only the strong desire, the eagerness. ただ私たちは強い望み、熱意が必要ということです。And the crying for the mercy. そして慈悲を泣いて恋願う。So that's showering, yes. で、私たちは今シャワーを浴びています。あなたも汚い、私は汚い。シャワーのルームにいます。I like the story of the mouse. It's good. The simple stories. もちろん。
Please. On management. Suniti Didi Gauranga Sundara inspired me. えー Some 鈴木リリ remembrance ー、ゴーランガスンダラさんが、 how インスパイ in アしてく different ださいました。 situation, just by mercy, it's just mercy, streams of ただ慈悲 nectar な and んですけ mercy ど、 coming from Srimati Radhika. It's not 流 my れのよう effort, にシュ but リ I マテ did ィ・ラ something ディカから慈悲 to は流れ become てきます。 clean from coverings. 自分 Because の、 proudness is just covering of consciousness. 努力によって It くる just もので makes は me unnatural. 意識 I not did anything. It seems like I did, but they did for me. For example, recently 自分が I や was っているの engaged in one service, very sweet service. One couple, Russian couple, asked me to choose in Loibaz market Sakurji. Sorry, today I'm translating open channel. Could you speak a little slow? I want to translate this also. He was in the Bazaar and he had The- service to choose Thakurji for devotees. で、ロイバザールで、心臓の、選んでいる世話をしていました。 I came to Gurudev and asked で、グルデーブの about ところ blessings に for to do this service. 聞いて、その方針について尋ねていました。 And he gave me a nice idea how to do it. で、グルデーブがどうしたらいいか教えてくれたんです。 He told, let these devotees to choose, just show them. で、デボーティに見せて、 And also get blessings from Kesha Baba. で、ケイシャババからも、辞表、祝福をいただきました。 I meditated about this, and then auspicious day come. I just went to market. で、吉祥の日取りを選んで、マーケットへ行ったんです。 I turned at the gate, asked Radha Mohan's blessings, and this moment Kesha Baba came. で、ラーダモーハンに辞表を恋になっている I ところに told ケイシャ him ババがや I'm って going き to て、 market to found Thakurji for devotees. で、マーケットに行って、タークルジーを選んできますという And 彼 then everything was は so 受 smooth, けて so simple. で、そしたらすごくスムーズで First Thakurji, what we saw many after. Not so many, but で、シンプルだったん they ですけ laughed. ど、 I laughed with Thakurji. And then I saw with Thakurji so much feelings, love and feelings coming to them, naturally. And this, the heart is melting. What's the proudness there? No proudness. で、 Then, で、自然とそのタークルジーを見たときに思いが出てきました。このタークルジーがいいなとその人は選べました。 then so in contact with divine means Radha. で、それは神聖なラーラーのつながりだと思います。 No proudness. When so in contact with her feelings, 彼女の気持ちとつながること。 or even more sweet in contact with feelings of Tulsi Manjari. もしかしたらト What's ラ the シ proudness? Immediately heart is melting マンジャイの気持 because ちと、 it's my native. トラシマンジャイの気持ちとつながると自然とハートが溶けていく It's like 私の性質だからです Streams。of shower. で、それは Again and again, again. Saratna Snapanam. 降り続くシャワーのようです。 And one more practical example. 実践的な例 How です。 rivers is come to our planet. 川はどうやって流れているか。 Radha and Krishna, in their mutual love, crying. ラーダーとクリシュナお互 This いの間に crying, 涙が流れる。 the source of all rivers. で、それが川となる。 Rivers is a stream of their love, mutual love. It's so pure. 川というのは純粋な愛の流れです。 Once I was sannyasi, I came with my friend to the bank of river で、 because, 私がサンニャーシーだった時に川のほとりに来て、because I had desire to show him one religious ritual, tarpana. ある宗教的な儀式を見せようと思ったんです。 How to offer water. どうやって水を捧げるかということですね。 And anyway, we did stand. で、私たちはとにかく沐浴をして、And then we came to the bank. I found my heart so changed. で、ほとりに来たら、あれ、ハートがすごく変わってると思いま And した。 from the perspective of this changing heart, from this new heart, で、ハートが新 I しくなっ remembered て、 what was 30 minutes ago. 30分前一体どうだったろうと思いました。 I was arrogant with my friend. で、私は友達に対してひどいことをしてしまってい I たんです。 pressed him, you must follow me. で、押し付けていたんです。私に従いなさいと。 It's not my efforts, it's not my, how to say, it's not due to me. It just was mercy. Radha Krishna's mercy. でもそれは慈悲によってやってきていました。 My conscience was covered but proud because of just the life. プライドによって自分のハートが覆われてしまっていた。
And I それ look を by new eyes 取り除 and いて、 ask my friend, please forgive me. I thought I am senior to you. Please forgive me. 新しい目で見ました。自分がシニアだと思っていたので、どうか許してくださいと言いました。It was so sweet moment. On the bank. でそれが川で起こったある出来事でした。Radhe Radhe. Uttamaji. Radhe Yeah. Radhe. Radhe Radhe, everybody. I'm enjoying listening to you. So nice. Thank you. で、皆さんが聞いているのを楽しんで聞かせていただいています。I have a very small thought about mercy. で、ささやかな慈悲をいただきました。And it's not nearly as beautiful as で、まあ、 what we 美し just い heard. ことわかりませんけれど。When I lose something in my room or in my house, 家か部屋で何かなくしたことがあって、when I lose my keys, for example, 例えば鍵をなくしたとします。I look and try to think, where did I put them? 考えるんです。一体どこに置いたっけと。Was I downstairs? Was I upstairs? 下 Where か did な I 下の go? 階かな上の階かな行ったり来たりしながら。And then later, when I forget to look for them, で、その後にもう探すのをやめたとなって、you know what happens? で、わかるでしょ次何が起こるか。I find them. 見つけるんです。So the meaning of the story is このお話の意味は何でしょう。mercy is exactly what we find when we stop looking for it. 慈悲というのは探すのをやめた時に来るということです。Or to put upside down, the fact that we're looking for mercy is exactly what's stopping us from having it. だけれどもその一方で慈悲を探すのをやめるということなんでしょうか。Radhe Radhe. It is finished. So Uttamaji's word inspire me. で、ウッタバジによって今インスパイアされたことがあります。Two kind devotee. 2種類のデボーティがいます。One devotee always say, give me mercy, give me mercy, give me mercy. あるデボーティは慈悲ください、慈悲ください、慈悲くださいという。Another devotee is saying, oh, thank you. You are giving me so much. Thank you, thank you, thank you. ある人はありがとうございますということをたくさん言う。いつもたくさんくださってた。So, we have tendency, give me mercy. 私たちの傾向として慈悲くださいと言いたがる。But actually, so if we have position to give mercy, でも私たちが慈悲をあげる立場だとしたら、which one we want to give mercy? どの人に慈悲をあげたいですか？ Always, give me, give me, give me. くださいくださいと言ってる Oh, 人でしょう thank か？ you, thank you, thank you. ありがとうと言ってる人でしょうか？ So, then I understand, oh, like Vaikuntha Basi, Vaikuntha devotee, ということで、バイクンタのデボーティというのは、always want to, please give me something 何かくださいといつも言っています。for kind of perfection. 完成くださいとか。But in Braja Basi, でもブラジャーの人たちはどうですか？ no, I want to give you. いや、あなたにあげたいですとなる。No, I don't need anything else. I want to give you. 何もいりません。あげたいんですと。So, if we become in that situation, そのような状況になったとき、might be mercy fell down. きっと慈悲が降りるのでしょう。 That is just small thing. まあささやかなシェアでした。Jai-ho. Exactly. Sorry, I want to share a little bit. When we talk about sambandha, 3番台についてお話をするときに、then asking becomes our adhikar. で、私たちはアディカーラを求めます。Adhikar means it becomes our right. で、それが、私たちの光となる。I'm related with you and I depend on you. あなたに依存していますと。Then where should I go to ask? じゃあ何を私は尋ねたらいいんでしょう。 So when sambandha, 3番台の中で。 is the deep sambandha. When we talk about deep sambandha, 私たちは今深い3番台について話していま then す。 we have a position, we have a right. で、その深い3番台に
入ると光になる。光が見える。When we have, like we are related with Radha Mohan and our sambandha is strong, で、 then ラーダモ definitely ーハンと関係を持つサンバンダをしっかりと持つと間違いなく、 definitely where we will go to ask. And above all, what we are asking, main thing. で、そうすると私たちは何を主に尋ねるんでしょう。 In this type of divine sambandha, sometimes we lose our consciousness. 神聖な関係を持った時に時々私たちは意識を失います。 Asking or searching different thing that has no connection with this spiritual attitude. で、スピリチュアルな振る舞いとはまた関係がそうすると切れてしまう。 So little difference raise over there ちょっとした違いがあります。 in our relatively when we ask about mercy. 石を尋ねる時にも様々なやり方がある。 Jayananda Maharaj said differently about the two personalities. ジャヤナンダマハラージが2種類の人格について話しまし They た。 have perspective to see the filled glass. Yeah, One say the glass is half full. で、草がたくさん生えている。 And one say the glass is half empty. で、コップの中が空っぽかコップが満ちているかという話があります。 Means our sambandha is with our Ishtadev. We can ask also. But イスタデーバとの3番だが、イスタデーバとの、sorry, could you say again? Sambandha which Ishtadev is there, one devotee said that I am happy whatever you given me. 3番だ、イスタデーバとの、sorry, 3番だとのイスタデーバ、イスタデーバとの3番だがしっかりとしていれば、なんであれあなたのくださるものは喜んで受け入れますとなる。One devotee say, okay, you see, I'm doing with you that what I did so much trouble in my life. You are mine, I am yours. So it's in your power that you can remove all my miseries or troubles in my life. で、私はあなたのものです。そしてあなたは私のものですという意識になったときに、自分の困難はすべてあなたが取り除いてくださるという気持ちになる。So as we are devotee, asking mercy is our adhikar with Radha Mohan. The sum total of all my saying is like this. で、私たちはデボーティーです。そしてラーダモーハンと完全に一つになっていきます。But really asking carefully. でも尋ねるときには慎重にならないといけません、本当に。Really we need. 本当に必要なものを尋ねる必要がある。Thank you very much to tolerate me. Maybe I am wrong. Please forgive me. You are all elders in this field. I just what came in my mind and what I shared. No, we are very much appreciating what you're saying. Always welcome. Sachiranaji, we love you. We are always welcome. We want to hear from you. シャチナンダージ、私たちはあなたのことをとても愛しています。どうかいつでもシェアしてください。Yeah, thank you very much. Thank you very much, Sachinanda, for this beautiful sharing. 美しいシェアありがとうございます。Inspire me, and you said a very important thing 大変重要な点をおっしゃってくださった。Yes. when someone is situated in Sambandha, 3番の中にいるとき、 he's situated in his Staibhava, ス actually. タイバーバにいるということになる。So it means that his heart is quite pure. 心が完全に純粋ということです。Because to be fixed in Staibhava, in Sambandha, in this relationship, can happen only when the heart is enoughly pure. で、このスタイバーバにいる3番打が固定しているという状態が心を純粋だという証明になる。And when such a devotee そのようなデボーティーは is asking Ishtadev, please give me, 尋ねるんです。then he never asks for anything else but for devotional service. ただ愛情奉仕だけをくださいと祈ります。So thank you very much, Sachi, for your beautiful realization. シチナンダナジありがとうございました。美しいシェアでした。Yeah, continue reading. Continue.
So we continue reading. Out of all the anarthas, unwanted, unwelcome things in our heart, で、すべての、アナルタの中で最も危険なものがある。the most dangerous one is this pratishta. で、それがこのプラティスタなのです。It's a very subtle anartha. すごく希薄なアナルタです。Gurudev? の処置なんだ。Cows. No, cows. Cow want to comment. Cow want to share. Cow says yes, yes. Yeah. Om. Cow agrees. Very good. Okay. Om. Yeah, when you say Om with closed eyes. 牛というのはいつもオンって言ってるんです。Cow always chanting on. Okay. There are different types of thieves. で、とても希薄なアナルタ。で、それは非常に難しいものです、見るのが。Pratishta. で、取り除くのが非常に難しい。Did you read this? Sorry, I skipped. It is very difficult to see this anartha, pratishta. で、このアナルタ、プラティスタを見るのは非常に難しく。And therefore very difficult to remove it. だから取り除くのが非常に困難です。There are different types of thieves. 盗人には、様々な種類があって。Pratishta is a thief that steals all the bhakti. このプラティスタがすべてのバクティを盗んでしまうものです。It's the best thief. 最高に悪い盗人です。So we ですから、must be very careful. 私たちは非常に注意深くなければいけない。Desire for recognition is the most dangerous enemy for the life of sadhana. この認められたいという思いがサーダナの生命性にとって最も危険なものです。Raghunath Das Goswami says, ラグナタダーサゴーサミは言います。It's poison. それは毒だと。The Goswamis lamented so much. ゴーサミたちも大変苦しんできました。They were saying, みんなおっしゃいました。Oh, I have pratishta. プラティスタがまだある。I have greed. 欲望がある。And this is the proof of their humility. これが謙虚さということです。It is not just the humility of the sadhaka. それはサーダカにとっての謙虚さではない。It's much deeper. より深いものです。Mahaprabhu gave right instruction. マハープラブが適切な教えをくださいました。Trinad api sunichena. トリナーダピスニチェーナ。To kill this big enemy この大きな敵を殺すために、of sadhaka. このサダカの大きな敵を消そうと。He gave this Trinad api sunichena. ですから、ゴーランガマハープラブがこのトリナーダピーの説をくれたんです。Be more humble than a blade of grass. 道端の草よりも謙虚でいようと。Don't expect respect for yourself. 自分に対して敬意を払われることを期待しないこと。Offer respect to others. でも、すべての人に敬意を払うこと。Don't be jealous of Vaishnavas. バイシュナバにジェラシーを持たないこと。Don't await for anything like fame. 何か有名になるというようなことを待たないこと。Be like a tree. 木のように。The tree gives fruits and shadow. 木は果物も日陰もくれる。
And even, it gives it even if someone cuts the tree and it tolerates. にもかかわらず誰かはその木を切ろうとするにもかかわらず耐えている。Or like a grass. または草のように。If someone sits or walk on it, その上を座ったり歩いたりするかもしれない。or cut it, 切っちゃうかもしれない。it's growing back again. でも育ち続ける。If we will have this mood of Trinad Apisunicena, 私たちがもしこのトリナーダピスニチェーナのムードを持てるなら、then this pratishta anartha, desire for recognition and praise, will not touch us. このプラティスタのアナルタ、認められたい、褒められたいという望みは私たちに触れてきます。Ready? So I just want to say that actually this three substances この木というお話、 symptoms of four symptoms of humility 謙虚さということが現れていますが、 is the essence. それがエッセンスです。To be more humble than the grass. 草よりもさらに謙虚に。So it means that in all situations, all circumstances, すべての状況の中で、I should be meek and humble. さらに卑しく謙虚になる必要があるということです。And this is the most difficult thing for myself. これは私にとっても最も難しいことです。This is one essence of humility, which Chaitanya Mahaprabhu squeezed. で、チャイタニア・マハプラブが教えてくださったこの謙虚さのエッセンスの要諦です。Another essence で、また別のエッセンスもある。is to be tolerant. 忍耐心という話。He said, like a tree, 木のよう and にと Gurudev explained グルデブが説明しました。 how tree. And in my personal life, to be tolerant で、木のよう is に also most difficult task for myself. 自分にとってこの忍耐というのは非常に難しい課題でもあります。In many situations, I can be tolerant, たくさん状況で私は我慢できなくて、 even more tolerant. もっと我慢しなきゃいけないと思っています。But I have my limit. でも私の中に限界があって、And if someone or something cross that, で、誰かがその自分の限界を push 超 me えた to なら、 cross this limit, そう、誰かがプッシュしてその限界を超えるというなら、 then immediately tolerance is falling apart. 自分の中の忍耐心が壊れます。So this tolerance is something which we can practice constantly 24/7. ですからこの忍耐心というのは常に24時間7日間練習し続けるもの And です。 everywhere. どこにおいても。There is no perfect situation in the life. 人生において完璧な状況というのは We 起こりま cannot せん。 hide in the hole 穴の中にでも入らないとそんなことで from き the ない。 life. 人生から逃げなきゃい Because け the ない。 life is coming with us in the hole. 人生というのがまたその穴を通じてさらに入ってきたりします。So to be tolerant is really ですから忍耐しなきゃいけない。それがエッ of センスです。 devotion. 愛情奉仕。 And it's not easy. それ簡単なことじゃない。We can see how many situations, things, persons, relationships we have to tolerate. たくさんの人がいて関係があって状況がある。でも全てに忍耐しないといけない。And the less we are on the bodily consciousness of life, で、さらに肉体意識を人生の中で減らしていくんです。 the less we are identified with our body, 自分が体だという意識を減らしていきま the す。 more we can tolerate. そうするともっと耐えられるようになるんです。So this tolerance is the lackmus. It's a testing paper Testing for paper. acidity. Yes, lackmus paper. pH. ああ、アルカリ紙のようなもので Yes, す。 this tolerance is like a thermometer 温度計とかこうチェックする紙のようなもので。 to see how much actually I'm engrossed in my
material body. 一体自分の中でどれだけ肉体意識を持っているかとチェックする紙のようなも The のです。 less I am identify my materialistic body, it means that I am more connected with the spiritual body. 肉体意識が減っている時というのは、よりスピリチュアルな And to the 体につながってい spiritual るという body, ことであ I り、 can be able, with mercy, to tolerate things. で、このスピリチュアルな体にいる時には、慈悲を伴って忍耐ができるということとなる。And then again, it will be visible on a sadhakavish, on material level. で、それが、また物質の生き方によって、物質的な体の中でも起こってくるようになる。Third essence. で、第3に、Third essence of humility is to give respect to everyone. 謙虚さんの3つ目の現れとして、すべての人に敬意を払うというこ But とで not す。 officially. でも、それは表 Not 面的にやるんじゃない。 externally by the words. That's okay. This is cultural way, polite way. 例えば文化とし But て Chaitanya 敬意を払うというのがありますけ Mahaprabhu ど、 doesn't 形式 think 的に。 only of that. He exactly knows what is チャイタニアマハプラブが言ってるのはそうではなくて、本当にどうするべきかとい the うことを教え problem ま of し the た。 Jiva Bhuta, conditioned soul. この束縛された生命体の問題点です。He wants to be recognized. He wants to be confirmed, そう認められたいということです。 loved. 愛されたいとか。 This is also one kind of confirmation that I am existing. で、それは自己認知と自分が存在するという証明となる。So, to give respect to others, it means I have to understand that I am a spiritual person. I'm a spiritual soul. 他の人に敬意を払えているということは、自分が魂だ、スピリチュアルな存在だということを受け入れていることになります。And also to think about myself like a spiritual soul. で、そ At れを least to think. 少なくとも自分がそうだと思っているという状態までいきます。 Then I will start to think about others like a spiritual soul. そうすると他の人もスピリチュアルな存在だと見えるようになる。 Because if I only see myself like a body, immediately I will see others like a body. 自分を体だと思っていると、たちまち他の人も体として見る。 And there is no question of proper offering respect. それは適切に敬意を払っているということにならない。 So we can see here how I can say smart is Chaitanya Mahaprabhu. He took really Radha Baba. で、チャイタニアマハプラブは本当にラーダーのバーバーを身にまとっている。 Because he knows that these four essence to become of humility is cutting the wrong identification. なぜならば、この4つの謙虚さというものが間違った自我を切ると And 言ったから that で this す。 materialistic identification is deeply rooted on this fourth thing. で、この物質的な自我というものが全ての根本原因です。So, and this fourth is never accept or never expect. Expect recognition from others. 他の人から認められたいと期待しないこと。4つ目で And so す on.。それも必要 But です。 how I will do it? じゃあどうやってしますか？ Because they are nourishing me in that way. そのように私にいい思いをさせてくれるじゃないですか。 If they say something wrong, then I feel hurt. で、それ言われて私嫌な思いしますか？ I will smile maybe, 笑っちゃいますよね、もう but I 嬉しく feel て。 hurt で、それって傷ついてることになりま because す I'm か？ very, very identified with my materialistic body. ねえ、それは自分が物質的な体とどんどん思っていくこ So とに we なる。 can see here, be tolerant more than a grass, like a tree, 木よりも忍耐強 humble く、 than a grass, 草よりも always give respect to others, 常に他の人に敬意を払うこと。 and never accept, expect recognition for the others. 他の人から褒められたいと思わないこと。 In one way is cutting material identification and nourishing spiritual identification. で、それが物質的な自我を切る原因となり、スピリチュアルな自我を味わうということにな This る。 is the reason why Vaishnava is saying always wear this garland of this Trinada Pisu Nichena words ですか around ら、 your この neck. トゥイナーダピーの説を首にかけておきなさいと言われる原因なんです。 This is not only poetical. それは詩的な美 This しい表 kind 現だ of けではなく、 consciousness must be always present on your chest.
意識として常に胸の中に留めるということです。ハートに入れておくという意味です。So it's amazing how Chaitanya Mahaprabhu in just 4 words. このチャイタニャ・マハプラブが言うってことっていうのは非常に素晴らしい。Full sanctification and the essence of spiritual identification. で、この4つがスピリチュアルな生き方の要因です。We need the help of someone who is not in that circle. で、それはこの輪廻転生のサークルから抜けた人だからこそ言えるのです。Just now I hear from Gauranga Sundara Prabhu's word. で、ゴーランガスンダラさんの言葉を聞いて、Mahaprabhu maybe indirectly describes maybe Swarupa. When we are in situate Sai Baba in Swarupa, at that time we can be like this position. And also I'm hearing his words very, very impressive. And also Gurudev's words, if we consciousness, we are doer, then we identify our body. But if we see we are not a doer, we are viewer, then we be more or less situated away from bodily consciousness, means maybe near in spiritual consciousness. That is I just felt. Okay. で、今のお話を聞いて、このトナーピーの説というのは、これは、スタイバーバ、スピリチュアルな、体の意識のことを指してるんではないかと思ったわけです。で、肉体意識の人っていうのは、私が行為者だと思っている。でも、スピリチュアルな意識の人は、私は行為者ではなくて、私は見る立場であると。で、そのように思っていると。で、そういうことをお話ししました。So, Gora Chandraji, you want to share something? Gora Chandra. Radhe Radhe. I'm very happy to listen Sachinanda sharing today. Wow. Somebody translate? 今日私はサチナンダナさんのお言葉を聞いて非常に嬉しく思いました。Before we speak, we pray. で、話す前に祈ります。Om Agyanati Mirandasya Gyananjana Salakaya Chakshura Militamyana Tasmai Shri Gurave Namaha. I am born in ignorance. 私は無知の暗闇の中で生まれた。I am born blind. 私は盲目で生まれた。But my Gurudev opened my eyes. でもグルーデーブが私の目を開けて開いてくれた。With the torchlight of knowledge. で、それは知識の灯火を持って開いてくれた。We pray, Vanshakaipatarubyascha kripasandubhaevacha patitanam pavanibhyo vaishnavibhyo namo namaha. I give respect to all Vaishnavas because they are full of compassion. で、私はバイシュナーディボーティたちにすべての敬意を捧げる。なぜならば非常に彼らは慈悲深い。And I pray, Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda. I pray to Chaitanya Mahaprabhu, the most merciful incarnation. で、私はパンチャダッタムのマントラを唱えて、最も慈悲深いチャイタニアマープブに祈りを捧げます。Who came himself not to destroy the demons, で、主は悪魔たちを殺すためにやって来られたんではなくて、but to destroy the demonic nature of the jivas. で、主は、生命体の悪魔的な性質を殺すために、破壊するためにやって来られた。He came to take out our ego. で、私たちのエゴを取り除くためにやってきてくださった。He came to destroy our pratishta. で、私たちのプラティシタ、これを壊すために来てくださった。When I think about it, I think also this desire for recognition and fame and it's also we are searching for love. で、このように考えていくと、私たちが、
認められたい、あるいは有名になりたいっていうのは愛を探しているという、一面があります。The ego don't know about love. でもエゴは愛のことについて知らない。So the ego tries to get something material. で、エゴは愛を知らないので何か物質的なものを得ようとする。On the gross level, it is sense gratification. で、それがそこのレベルでは感覚的満足になり。On the subtle level, it is fame, money, recognition, pratishtha. で、希薄な段階では、お金だとか、崇拝されたいとか、有名になりたい、特別だという意識になるということです。So, we can understand that the way the ego works, behind that is the desire or our search for love. で、そのエゴの背後には私たちが愛を探しているという、そういったものがあると思います。And I think we also don't know, we don't understand how the things really are. で、私たちは物事がどのように動いているかということを本当には知らない。That everything came to me by the mercy. で、すべて私に来ているのは慈悲です。It's very difficult to understand and to see that. で、この慈悲というものは非常に理解しがたく、見るのが困難です。In Japan, で、日本では、they have very nice culture. で、とても素晴らしい文化があります。Everyone remembers the father and the grandfather and the ancestors. で、誰もが、親、そして祖父、そして祖先を思い出すと。What I have in my life, my position, everything coming from my ancestors. で、私が今持っている立場、所有物、これらはすべて祖先からやってきます。In spiritual life, our ancestors are で、このスピリチュアルな生活も、祖先からやってきます。Guru Parampara and Acharyas. で、それは私たちのグルンパーランパラ、アーチャーヤたちからやってくるんです。By the constant endeavor of the Vaishnavas. で、バイシャマたちの絶え間ない努力によって、Mercy came to me. で、そして私たちのところにやってきたと。Many Vaishnavas, they prayed for me. で、多くのバイシャマたちが私のために祈ってくれた。When Advaita Acharya was calling Chaitanya Mahaprabhu to appear, he prayed for me. で、アドバタチャーリアはチャイタニアマハブの降誕を祈ってくれた。そしてそれは私のことを祈ってくれたということです。When Prahlad wanted to take the karma of all jivas, で、プラーダマハラージはすべての生命体のすべてのカルマを取り去ろうとした。それは私のために祈ってくれているということです。I don't understand how many prayers Gurudev did for me constantly. で、グルデーブが私のためにどれほど祈ってくれたか、それは計り知れません。I don't understand how merciful is the holy name. で、この主の聖なる皆がどれほど慈悲深いか私は理解しません。I don't understand how merciful the Vaishnavas. で、バイシャマたちがどれほど慈悲深いか私たちは理解できません。I don't understand how powerful is the prasadam. で、プラサーダの力がどれほど強いか私は理解できません。I don't know how merciful Vrindavan Dham is. で、ブリンダーバンダーマがどれほど慈悲深いか私は理解できません。I'm surrounded and protected by mercy, but I think I did everything myself. で、実際は私たち周りの人たちが私を、守ってくださっているんですけども、私は愚かにも自分がやっていると考える。So, we should never forget that so many of our Vaishnavas prayed for us, that we have the chance to be connected. で、多くのバーシャマたちが私たちのために祈ってくれて、そのおかげで私たちはつながることができた。これを忘れるべきではありません。One year there was Vyasa Puja of Gurudev. ある時、グルデーブのビャーサプージャがありました。So usually it's very difficult to wash his lotus feet.
で、一般的に言うと、グルデーブのレンゲの名称を崇拝することは非常に難しいです。But one year I remember で、ある年ですけど、私は覚えています。some devotees were so eager, Gopika, Shamapriya, Rasalila, they wanted to do it. で、当時、ゴピカさんとか、シャマプリアさんとかラサリアさんがすごく熱心にそれをしたいと思った。So they came and they bring everything, nice water with flowers and everything. で、その時に、素晴らしい水とか、明かりのあるものとか、そういったものを全部用意をした。So Gurudev had no chance to escape. で、グルデーブが逃げる機会を失った。But he was a little surprised. でも、グルデーブはちょっと驚いた。But he accepted the love of the devotees. でも、ディボーティたちの愛を受け入れた、グルデーブは。But immediately, he reached out to one devotee. で、あるディボーティが到着した。Please bring me picture of Param Gurudev. で、その時にどうかパラマグルデーブの写真を持ってきてくださいと言った。And he took picture of Param Gurudev on his chest. で、そしてパラマグルデーブの写真を胸に置いた。I always remember で、私はそれをいつも覚えているんです。that when some worship is coming to you, で、もし、皆さんにある種の崇拝が来たら、immediately remember your Gurudev. で、その時にすぐにグルデーブを思い出すべきです。じゃあ、Yeah. I think to function in this world, in sadhaka deha, we also need this material ego. で、この物質界で生きるためには、ある種の物質的なエゴが必要だと私は考えます。In this world, この世界は、false ego also has its purpose. で、この偽の自我もある種の目的があると私は考えているんです。I understand like that it will be always there. で、私はいつもそれがあると考えています。It will not dissolve or something. それが壊れるまで。False ego will always be there as long we has a sadhaka deha. で、偽の自我は私たちがこのサーダカデーハでいる限りあると。So, but we have to keep it in check. で、私たちいつもそれをキープしてチェックする必要があると。Not allow it to take over. で、決してそれが、支配しないように私たち注意深くあるべきです。And best way, of course, is to identify with my spiritual body. で、ベストな方法が自分がスピリチュアルな体であると認識することです。But we are in the process. でも私たちその過程にいます。Yeah. And we are in process of anatta nivritti. で、私たちはあなたが消えていくそういうプロセスの段階にあります。But this anatta nivritti will continue in the different stages also. で、このアナルタニブリティはまたさらなる高い段階に行く、一つのプロセスです。Nishta, Rati, Ashakti, Bhava, anatta nivritti will continue. で、このアナルタニブリティから、ニシタ、ルチ、アサクティのように行ってきます。So it's no problem to have a false ego, but keep it, watch it. Don't give space that become crazy too much. 偽の自我があるのはそれは問題ありません。ただそれをよく観察して、それが、気違いのように支配しないように私たちは見守るべきです。Always remember the Vaishnavas and Gurudev and your spiritual body. で、いつもバイシナバ、グルデーブ、そしてスピリチュアルな体を思い出しているべきです。Thank you, Radhe. Thank you very much. Thank you very much, Gora Chandra and Goranga Sundara. Radhe Radhe Gora